Экспо 2017 көрмесі аясында Дюсалей циркінің қойылымы басталды. Аты әлемге мәшһүр өнер ұжымы көрме қонақтарын ерекше шоу қойылыммен таң қалдырмақ. Аты әлемге мәшһүр цирк өнерпаздарына еліміздің мәдениеті мен тарихы шабыт сыйлаған. Нәтижесінде экспо қонақтарына арнап эксклюзивті рефлекс шоу бағдарламасын дайындады. Таңғажайып қойылымда қазақ халқының мәдени мұрасы мен болашаққа деген заманауи көзқарасы өзара үйлесім тапқан. Осыдан 2 жыл бұрын экспо көрмесіне қатысамыз деп жоспарлаған едік. Арада 1 жыл өткесін келісімге қол қойдық. Ал осы шоуды сахналауға 9 ай бойы дайындалдық. 38 әртіс өнер көрсетеді. Қазақтың ою өрнектерімен арнайы костюмдер тігілді. Бүгінде штаб пәтері Монреал қаласында орналасқан Дюсали циркі ойын-сауық индустриясындағы алып компаниялардың біріне айналған. Цирк ұжымында әлемнің 50 елінен жиналған 4000-ға жуық адам еңбек етеді. Оның 1300 әртіс. Әлемге әйгілі Дюсали циркі осы уақытқа дейін 400-ден астам шаһарда өнер көрсеткен. Біздің цирк тарихында мотоциклді арқан түсіне шығарып көрмедік. Осы жолы нарық тәуекел етіп отырмыз. Мотоциклдер арнай жасалған, тоқпен жүреді. Бір сөзбен айтқанда, біз экспо көрмесіне жоғары дайындықпен келдік. Көрерменнің көңілінен шығатынына сенімдімін. Цирк ұжымы басқалада 40-тың 10-на дейін өнер көрсетеді. Қала тұрғындары мен қонақтары бірегей шоуды арнайы жабдықталған 3-1 тәрізес павильонда тамашалай алады. Әсел Тұмашқызы, Бақтияр Рыза, Хабар 24, Астана.